Bir adam büyük babasının bıraktığı yaşlı kaplumbağanın aniden insanlar gibi konuşmaya başladığını öğrenince şaşkına döndü. Daha ne olduğunu anlayamadan yaşlı kaplumbağa panik içinde 3 gün sonra korkunç bir yağmurla birlikte kıyametin geleceğini söyledi. Kaplumbağa ayrıca tüm birikimlerini karısına ve onun erkek arkadaşına verirse kıyamet sırasında ikisinin onu acımasızca evden kovup ölüme terk edeceği konusunda uyardı. Ancak kaplumbağanın uyarısını duymasına rağmen adam banka kartını karısına vermekte ısrar etti. Kartı görür görmez karısı sevinçten havalara uçtu ve hemen erkek arkadaşını da yanına alarak bankaya gitti. Fakat onların bilmediği şey adamın daha önce hesaptaki tüm parayı anne ve babasının hesabına transfer etmiş olduğuydu. Ellerinde sadece boş bir banka kartı vardı. İkisi oradan ayrılır ayrılmaz adamın yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Yaklaşan kıyametten kurtulmak için mümkün olduğunca çabuk hazırlık yapması gerektiğini biliyordu. Hemen anne ve babasını aradı ve dağın tepesindeki eski aile evini iyice hazırlamalarını söyledi. Çünkü yaşlı kaplumbağa ona yaklaşan korkunç yağmurun 30 katlı binaların bile su altında kalacağı kadar büyük bir sel getireceğini ve dağın tepesindeki eski evlerinin çevredeki tek güvenli sığınak olacağını söylemişti. Anne ve babasını ikna ettikten sonra adam tüm birikimlerini çekti ve bu parayla yiyecek, içecek, ilaç, jeneratör ve gerekli her türlü malzemeyi satın aldı. Öte yandan bir süre sonra karısı banka kartında tek kuruş bile olmadığını öğrendi. Öfle turant kafileko fon karke patise saval karnelagi. Adam bahane uydurarak belki bankanın sisteminde bir sorun olduğunu söyledi. Ardından sen endişelenme. Ben şimdi köye gidip anne ve babamın emekli maaşlarını alacağım dedi. Bunu duyan karısı çok sevindi. İçinden para eline geçer geçmez kocasını sonsuza kadar terk etmeye karar verdi. Fakat kocasının o sırada çok miktarda malzemeyle köyüne çoktan ulaşmış olduğundan haberi bile yoktu. Adam anne ve babasına tüm gerçeği anlattı. Dikkatli olmazsak onlar bütün malzemelerimize el koyacak ve tüm ailemizi açlıktan ölmeye mahkum edecekler dedi. Bunu duyan annesi çok öfkelendi ve gelininden hesap sormaya gitmek istedi. Ancak oğlu onu durdurdu. Anne, şimdi öfkelenmenin hiçbir faydası yok. Çok yakında kıyamet gelecek. O zaman karım ve arkadaşı kendi yaptıklarının cezasını çekecek dedi. Bunun ardından üçü hemen dağın üzerindeki eski eve ulaştı. Güvenlik için baba ve oğul evin çevresindeki duvarlara elektrikli demir dikenli teller döşetti. Kısa süre içinde eski ev kıyamete dayanıklı sağlam bir kaleye dönüştü. Ertesi sabah yaşlı kaplumbağa aniden bir uyarıda bulundu. Sadece yarım saat sonra sağanak yağmurun başlayacağını söyledi. Bunu duyan adam hemen anne ve babasına evin içine girmelerini söyledi. Ancak tam o sırada babasının aklına sevgili köpekleri Heyra'nın hala eve dönmediği geldi. Baba endişeyle "Heyra nerede? Neden hala geri dönmedi?" diye sordu. Bunu duyan adamın kalbi hızla çarpmaya başladı. Tam o anda yaşlı kaplumbağa ona Heyra'yı karısı ve onun erkek arkadaşının dağın aşağısında yakaladığını söyledi. Adam karısının peşini kolay kolay bırakmayacağını zaten biliyordu. Ancak bu kadar çabuk saldıracaklarını beklemiyordu. Hemen babasıyla birlikte dağın aşağısına indi. Karısı ve erkek arkadaşı Heyra'nın adamın babasının en büyük zayıflığı olduğunu biliyordu.